Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 15 tarík August 2025, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Ekká fot búke táki nofarí ói aiccé fura foribar nizor gari nize hótom goijjé dé mamela ókkol. Bangladecót zailla fañs zon dóri féille AEA. Militari lidaroré dóribar hókum niyalai séza di faribóu dé sabut ókkol neillé aró hodún. Arakanottí Bormár uzu manúic foóñsai dedde ítararé dórer adamcúdori loi. Bormár militariré hátiyar diya bon goríbolla Indiyaré zor diyé JFMA. Hóboror tofsil. 2023 Novemborot 13 tarík Arakanot larái cúru óiye dé yáloti ekká fot góle dé ar nele dé rasta ókkol bekkún militariye bon gorí félai. 2024 cúrut háwair rasta baade fanir rasta ókkol, kulor rasta ókkol bon gorí ekká for Atahañsir fara ókkolor maincóre bolazuri cóoror bútore golai sairó dahottí bon gorí raikké dé endilla Rohingya ókkolore yó farattí edde kemp ókkolottí baáre niyala ar ham gorá abedon ijazot nodi pabondi lagai raikké. Cóoror baáre neli nofaré dé endilla cóoror bútore yó ham hóros nái dé etolla awam ókkol háite loite tonkisot fori húrak nái dé halotot búke bordac gorí nofaré dé foribar ókkol bicí óiye buli cóoror maincé hoiyé. Ham notákile háiballa yó nái, tiañ foicá asé dé ítara hái loi farer, nái dé ítara guzara gorí nofarer. Endilla Monge farat hái nofari ek foribaror só zon manúic nizoré nize hótom gorí féille. Ítara gelle Jun macor 29 taríkor din fúañti háibou dé zour mazé bic miyai di fura foribar duniyaittí hótom ói giyé buli Monge mohollattí ekzone hoiyé. Ekká cóoror hañsé Sakkifarar Rohingya kemp ókkolottí yó foribar uggúar fañs zon gelle Me macot foribar tíya nizoré nize zane hótom gorí féille buli ekká fottí nam zahér nogoré dé Rohingya nojuwan ekzone hoiyé. Rohingya kemp ókkolot búke aró bicí bura hálot óiye, mas saite yó zai nofaré, agor dilla húrak ó nofar, bicí icca nomoribar antas hái fare dé, cókti háraiya bicí tákibou, zindigi hótom goijjé dé endilla yó bicí tákibou, intanet lain nofar dé etolla toratori hóbor noneledde buli yó hoiyé. Arakanor wozir hodé U Htin Lin edde militari ókkole ekká fore sairó dahottí bon gorí rakí ítaralla fanir borjañs loi húrak ókkol aní zoma gorí raikké. Baki asé dé cóoror awam ókkol, cóoror baáre asé dé Rohingya ókkolore dec bidecor modot uddúa faito nofa fán gorí raikké. Endilla óiye dé 6 mac lóti óiye militari torfottí yó modot nodiya loi borabor bazabor awami dam doiya ókkolor modot fade eddur asé dé. Ehón insáni hámdordi sohuloti modot ókkol dibálla edde Arakanottí zan basaibálla zagói foijjé dé ítararé wafes gosí loibálla UN or WFP r Bormalla nomainda Michael Danforth edde militari komisionor imigreconor wozir U Myo Kyaing mulakat gorí mocuwara goijjé buli militari komisionor torfottí hóbor niyalaiyé. Arakanor larái cúru ódde woktot ekká fottí tiañ foicá borái fare dé hodún manúic zan basai oinno zagat zaigói failleyó dine hamai dine guzara goré dé ítara edde 1 miliyonor uore Rohingya ókkol militarir nozoror nise táka fore dé etolla dum dam laráir abas ókkol fúnileyó honómikká zai hári tákibar mouka nofar Rohingya ókkol aijjó lóti kemp ókkolot edde doccán lóti farat mojud asé. Yián óilde Irrawaddy report. Arakan edde Bangladecor mazé asé dé Naf doriyat mas saádde Bangladecoitta fañs zon zaillaré AEA dóri nigiyé goi dé hóbor Dhaka Tribune ot leikké. Zailla íinoré Naf doriyar mukót masór but loi fúañti dóijje dé buli Bangladecor torfottí hóbor niyalaiyé. Bangladecór Zaillafarar masór buthor girósor foribaror tin zon cámil zailla fañs zon doriyat mas saito giyé dé inti wafes aite ér fóuj ókkole dóri nigiyé goi dé buli egana guccí ókkole Bangladecór címa sói BGB r ere hóbor diyé hoiyé. Dórat foijjé dé zailla é fañs zon óiye dé 18 bosóijja Muhammad Nur Hussein, 20 bosóijja Akkel Ali, 22 bosóijja Kalu Saber Hussein, 25 bosóijja Muhammad Saiful Islam edde 41 bosóijja Muhammad Iliyas buli hoiyé. Dórat foijjé dé ítarar babote Bangladecór címa sói BGB ye taluk asé dé dhail loi acá zaba gorér ar takid gorér buli Teknaf jañs garar ofisar ekzone hoiyé. Yián óiye dé Western News or report. Military leader Senior General Min Aung Hlaing or fúañti hókumot kobza goijjé dé military fóujore dec bidec niyair adalot ICJ, jurumor adalot ICC ttí dóribar hókum kanuni niyalai faribálla edde seza di faribálla gobá sabut ókkol edde tehkik gorí faiyé dé iín hátot asé buli Bormar babote tehkikor dái IIMM e hoiyé. Faiyé dé iín dec bidecór insáfor adikari ókkolor ere defarai dedde yíano IIMM or boiyannamat leikké. Military leader Senior General Min Aung Hlaing ore Rohingya genocide or jurum sabit óiye dé etolla ICC ttí dóribar hókumnama niyalai faribar foriyadi wokile dorhás goré dé ere zorurot foribó dé gobá sabut ókkol edde tehkikor notija ókkol diyé dé endilla musolsol diya tákibo buliyó zahér goijjé. Rohingya ókkolor uore goijjé dé jurum ókkol bade yó military tehkik kemp ókkolot munazzim banai zulum ókkol gorédde iín sabit óde endilla sabut ókkoló cámil asé. Tehkik gorédde zaga ókkolot zimma foijjé dé ítara hifazoti fóuj ókkol hontara dé yián zahér goitté kamiyab asé hoiyó boiyanot IIMM e zahér goijjé. Yián óiye dé The Irrawaddy report. Arakanottí Bormar uzu manúic ókkol foóñsai dede ítarare AA ye adam códori loi dóri bon gorí raikké buli hoiyé. Baár decot edde Bormar ikká ham horos edde talim hásil goríbolla zaito saáde ítarare bára yato dalali loi foóñsai dede ítarare AA ye adam códorir hosúri di dóredde buli Moómrattí códor ekzone hoiyé. Adam códori hoóde iín cíkar óde ítarar iccá sára hoói nofaré fán besi félade ítarare mojburir faida tuli addán rat sát nizai bolazuri kimot wosul goréde ítarare hoóde ehón endilla noó, nizottí zaito mone hoóde ítara fúañti zade ar barái dede ar modot goréde ítarare adam códori marká lagai di dóri féladde. Arakanor Rohingya ókkol bicí zonore AA r fóuj ókkol, komandar ókkole dóri Bangladec foóñsai diya, Malaysia defarai diya ar Rengunor ikká defarai diya óite adam códori goijjé dé endilla mamela ókkol bicí asé. Rohingya ókkolore óile neilto de, duñrai de, kimot wosul gorí bidec defarai de, oinno koum ókkol óile Arakanottí neilto nodede yíanot sowal foida óiye buli nozor raikké dé ekzone hoiyé. Adam códori loi dórat forede ere osol Bormar ikkáttí sá saman ókkol bekanuni rastattí Arakanot ane de códor ókkol cámil asé, ar Arakanottí neeli zagói de ítarare thiañ fuicá noloi modot goré de endilla manúic ó dórat foijjé buli hoiyé. Coktor Toratobong farar manúic ekzone Bormá de baár decot zade nojuwan hodúnore thiañ fuicá loi barái diyé dé etolla manúic íbare lot nofai górot accíl dé íbar bibire AA ye dóri nigiyé goi dé wakiya ekkán 2023 Novembor macot óiye. Gelde Julai macot ó Tongukor 60 bosoijja manúic ekzone íbar báinare Bormar ekule barái diyé dé yíanolla adam códori loi dóri féille. AA ye manúic dórar mamela ókkol goré dé ere nizor iccá loi Bormar ekule yato baár decot zade ítara dórat foille fóucor torbiyotot defarai di foribar ókkol loi uddúa mulakat goittó nodi fóucor zimma ada gorá bade endilla barái dede ítarare adam códori loi dóri bon gorí ere hoiyé. Yián óilde DVB r report. Indiyar hókumotor torfottí Bormar militariré drone ókkol, helikoptar ókkol cámil nisottí ure de jaáñs yáto drone ókkolor hóbor dóri fare de fatol ridar ókkol bese de étolla hátiyar besa de militari loráir babote mili amol gorá beggún bon gorí felaibálla Justice for Myanmar, JFM e zor di mutaliba goijjé. Bormar militari dhaiyólla dristi low level light weight radar, LLLWR uggúa besibálla Indiyar kompani Astra Microwave Product Limited de Bormar hátiyari dalal kompani Light Head Group of Companies Limited or mazé mili amol goríbo de halot fakka gorí fare de kúfiya habos honnó ekkán Khit Thit midiyattí niyalai di baade mutaliba yián óiye de. Astra kompani ibá Indiyar difa bazarar hissá uggúa óiye de Defence Research de Development Organization de radar ar rocket nizam ókkol bana de ere sátidar de étolla Bormar militari zalimi hárkot ókkolor dhoóñr jurum ókkolot Indiya yó sóllat cámil asé de ínor hissá óiye buli JFM e hoiyé. Mogói Raingot militari kabu gorí raikké de Main Tamrakeng telor karkánare Indiyar tojrubakar ókkolor modot loi tokka borái di loráir jaáñsor ar háwai jaáñsor tel nelai loráir jurum ókkol cámil bicí hótara óde dec bidecor jurum ókkol bone de endilla háwair hámla ókkolot militari dhaiye tel ín estemal gorér buli hoiyé. Yián óilde Irrawaddyr report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yiánolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.